dan jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dan jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita mangulahon hobbar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulahon na hobbar tu patik ni. Amen. Mari dehita. Tato poti madusata nagodangi tu adopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata na sumarihon saluhut jolma nang sude natin opami. Hode debatan hasitongan dohot hati goran. Narodo hami tu adopanmu mabuan dosa ni sadok tanoon nang dosa nami madadopon ho. Masay torop do nagabi marsikor dohrot at turaparon siala ni najupang siala naso jupang hati goran. Torop do na mangay na porsok hinorhon ni pabahenan ni akka nagugo manang namarhuaso. Se sama dosa nami siala ni akka pasarian na sotama. Sa ilam tugu-tugu mahami di dalan hasitongamu. Asalam tarpasu-pasu na humaliang marhite-hite ngolo nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasasaan ni dosa. Aida nga dong ibar nii. Ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akan nagabi pitor binahen ni basa-basa marhite sian asin ni rohana. Hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Jesusi.
marhite-hite hapor seaon di mudarnai hasangapon madidebata na digijang. Amen. Marede hita. Epistel di Mingguta Sadarion imanatar surat di Pesalmen 140 ayat sada sahatro di ayat 14 tajahama marsikat sorin. Haleluya, puji majahoba hamu ale akasian banua gijang, puji hamu ibana diaka banua gijang. Puji ibana ho ale matanyari dohot bulan, puji ibana sudehamu ale bintang akan amar sinodangi. Ikon pujian nasida magoar ni Jahoba, ay madohkon ibana jadi tertopama nasida. Puji majahoba hamu ale akan nasian tanoon, aka binatang ni laut rodi sude akalung. Hamu ale aka dolok dohot sude aka robean,
Hamu ale hau akan amar parbue rodi sude hau ares. Hamu ale akka raja ni tanoon dohot sude akka bangso. Hamu ale akka pangarajai rodi sude akka panguhum ni tanoon. Ikon pujion nasida ma guar ni Jahoba, ay sasada guar nai do natibul, diatasi hamuliaon nai do tanaon dohot akka langit, rak mahita di ayat 14. Jala ibana patibul sada tadu di bangso nai, bahen puji-pujian di sude akka naniasianna, di akka anak ni Israel, bangso hasohotan nai, haleluya. Ido sahatna, martua do akan natumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Mari dehita. Tidak ko maha porsiaw tay sungod na hinatid ko ni dongata sa haporsian di sa dok portibion rak mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo nasu hatudosan nato mapalangit dohot tanoon. Au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasaday imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si aton di porbadia andorang so habubuan. Ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni Silatus nama tetar pajal lo ibana di hau pinorsilang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangolu di ari patoluhon nama naik tu surgo lau hundur tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo nasuhatu dosani disima ibana pay mamulak sogut tutanaon mahungi halak na mangulu dot namate au porsea diton di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan abadia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai na mandok mulak mangolu dosogot daging ni halak naung mate dohot dihanguluan na surasuda. Amin. Tabigima korsian inahana diuduti madohot ina Debora.
Tabegema tikting na masa dohot na naing si pamasaota di huriata sa minggon. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapa ihut-ihut ma tikting na meragam di Minggu tanggal 20 September 2025. Na perjolo goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu pasaplimahon dung Trinitatis. Manang Minggu ekologi HKBP. Topik Minggu sudi tinopa marhite Kristus. Napaduahon kelompok kortu par minggu tanggal 5 Oktober 2025. Naparjolo pukul 7.30 WIB namangisi kor lansia ina Esther Amahuria. Pukul 10 WIB ina Hanna ina Deborah ama Jericho. Pukul 10.07 WIB ina Kamis ama Salom remaja. Napatuluhon ibadah minggu pukul 7.30 WIB. Di tanggal 5 Oktober 2025 naneng ro hita memakai bahasa Indonesia. Naupaopaton amplot resort. Di hari Minggu ta sadarion patupaut tado papungo amplot resort. Tapasaha mai di pelean paduahon. Napalimahon ruas nagok. Mulai Minggu ta sadarion nunga gabi ruas nagok di Huriata ima Wandi Jan Simon Simarmata. Ima ruas Marsasa Halak. Nasida tinggal di Kafling Anggrek Loka nomor 20 Citayam masuk tu sektor Bethlehem. Napaonopon pertanyaan perhalado dohot keluarga. Di hari Senin 20 September 2025 di Patupado pertanyaan perhalado rap dohot keluarga maringanat di gereja lantai sada mulai pukul 10 WIB. Napapituhon pertanyaan sektor mulu alamakna boy mata jaha non di slide manang di ijolo. Naperjolo hari Selasa tanggal 30 September 2025 ima sektor Korintus dibagas ni keluarga Nyonya D Marpaung Borulipong. Napaduahon sektor Judea dibagas ni keluarga JA Tampu Bolon Boru Dongoran. Napatuluhon sektor Kanaan dibagas ni keluarga D Maharaja Inang Boru Marbun. Paupaton sektor Efesus dibagas ni keluarga P Simajuntak Boru Aritonang. Napalimahon sektor Galatia dibagas keluarga M Tapu Bolon Boru Lubat Gaul. Napaonopon sektor Filipi dibagas keluarga P Marpaung Boru Sitorus. Napapituhon sektor Philadelphia dibagas ni keluarga Gultom Boru Butar-Butar. Di hari Rabu tanggal 1 Oktober 2025 sektor Sion dibagas keluarga Nyonya Situmorang Boru Manulang. Sektor Betania dibagas keluarga Hasimajutang Boru Sihotang. Pasapuluhon sektor Roma dibagas keluarga Asinaga Boru Raja Guguk. Pasapuluh sadahon sektor Kolose dibagas keluarga Nyonya Estapu Bolon Boru Siregar. Pasapuluh duahon sektor Bethlehem dibagas keluarga D Tapu Bolon Boru Huta Barat. Napawaluho pasaha ulos hatuaon. Di hari Minggu tanggal 5 Oktober 2025 naneng roon patupaon ni Huriata do pasaha ulos hatuaon turuas ni Huria ima naparjolo inang asima rohani na 70. Tubuh tanggal 30 bulan sia 1944 sian sektor Filipi. Napaduahon amang Abner Marbun tanggal 5 bulan 10 1954 sian sektor Nazaret. Napasiahon amplop pembangunan. Di hari Minggu tanggal 5 Oktober 2025 patu paot tado papungo amplot pembangunan. Napasapuluhon dana nasorang. Nah di hari Senin 22 September 2025 di basa-basa hotuhatta dosa dana bawa ima di keluarga J Samosir Boru Dolok Saribu sian sektor Sion hipasdo danaki suang songoni nang natorasna.
Napa 10 sadahon panitia Natal umum. Nunga saut be terpilit panitia Natal umum di Huriata, ima nasian sektor Philadelphia, sektor Sion dohot sektor Efesus. Ima ketua situa L Sinurat sian sektor Sion, wakil ketua situa T Sianipar sian sektor Efesus, napa duahon situa El Manalu sian sektor Philadelphia. Sekretaris imana perjolo D Boru Rumah Horbo sian sektor Philadelphia, napa duahon S Boru Sianipar sian sektor Sion. Bendahara na perjolo R Boru Tabunan sian sektor Efesus, S Boru Pangaribuan sian sektor Sion. Aka guar-guar ni seksi terlampir ma di buku acara ya. Napa 10 duahon hasil festival Kor Ama distrik. Dengkado merdalan festival Kor Ama HKBP distrik 20 walu de Boskap imana di tanggal 30 Agustus 2025 nasalpu. Ni dohotan ni kontingen Kor Ama sian Huriata. Mau liate ma dituhata ala boy do kontingani ima sian Huriata masuk tu 5 besar manang juara harapan 2. Mau liate ma di dukungan ni sude ruas dohot perhalado ni Huriata. Laos di pasahat nasida do sian hasil festival itu Huriata godangna 2.500.000 rupiah. Napa 10 toluhon hasil lomba fashion show Expo UMKM PPD distrik. Laos songonido nang kegiatan lomba mertuba dohot fashion show di Expo UMKM PPD HKBP distrik 20 Walude Boskap. Ni dohotan ni Huriata dengkado mardalan. Peserta fashion show sian Huriata ni dohotan ni inang Nyonya Simajutak Lasma Boru Siaturi masuk 3 besar manang juara tulu. Mau lihat ma di sude perempuan na berpartisipasi di kegiatan ini. Napa saplopaton majah surat pastoral sian Eporus HKBP. Duksipul majahatik tingon tabegema huhu jahon hami surat pastoral sian Eporus HKBP. Napa 15 torop ni ruas nama dohoti per minggu tanggal 21 September 2025 ima siaratus onom halak. Napa saplonopon ulang tahun kelahiran opa plonom halak, ulang tahun pernikahan 6 keluarga badita do perhalado HKBP Cimanggis Pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 20 September 15 Oktober 2025. Hatani debata napasikopol lasni rohamuna imana tersurat di Yohanes 15 ayat 7. Molomian hamu di bagasanau jala molomian hataki di bagasa kamu jupang hamudo manang diape di pangido rohamuna. Napa 10 pituhon pelean iuran diakoni sosial Huria. Torop napa sahatto pelean iuran diakoni sosial Huria di bagasan mingguon pitu kepala keluarga godangnya 1.025.000 rupiah. Napa 10 luhon pelean bulanan manak tahunan. Torop ni napa sahatto pelea bulanan dohot tahunan di bagasan mingguon opak kepala keluarga godangna 720.000 rupiah. Napa 10 aluhon ralak tikting pelean tahunan ima keluarga Nyonya D Marpaung Borulibong sian sektor Korintus tersurat di warta minggu tanggal 21 September 2025 250.000 seharusnya 300.000 rupiah. Napa 10 siahon keuangan Huria. Huria 10 juta 300.400 rupiah, pembangunan 1.360.050 rupiah, sentralisasi Manang Pusat 8.170.050 rupiah, jumlah 22.847.000 rupiah. Molo tungadong pelean naso tercatat manang salah redaksi akka peleani asa dihubungi matu parhalado radedo hami padenggaton songonima
tikting nama sado semama son di tonga-tonga ni huriatta sai di pasu-pasu tuhatta mapeleani bain sangap ni goarna. Surat pastoral Eporus di Minggu Ekologi Madapoton na pinarsangapan amanami inanami ruas dohot perhalado ni Huria Kristen Batak Protestan dengan perantara pareses di inganam munabe asini roha madihamu dohot dame nasiat debata ama dohot siat tuhatta Yesus Kristus ditotop penhuriatta do hari Minggu sadarion ima tanggal 20 September 2025 nagabe Minggu Ekologi HKBP parhitean ni huriatta maka melatehon panopaun ni debata di langit tano dohot nasa isina songon natar surat di sada Musa sada ayat 30 sada dung ditilik debata ma sude nati noppanai jadi dunga dengan situtu alai nunga lam sega akan nati noppai ala ni hata kangon dohot hamok kuson ni jolma dohot korporasi manang perusahaan nama negai jala mengeksploitasi alam nama korhon tu krisis tu kerusakan alam nunga godang masa bencana alam alani krisis ekologi isarana di tanah longsor banjir bandang dohot perubahan iklim nama bahen mangai jala merukil akajolma pangisini luat nahona bencana terjauh do di huriatta hobar tu konvensi HKBP 1936 ima di bidu 5 kebudayaan dot lingkungan hidup imalah jaga panguluhon dot paululihon akan natinopa ni debata merawat ciptaan Allah asaboi jolmai dengan mengula ulaonna hipas jala marsonak sonang jala ta'alo do akka usaho nama nigai lingkungan atau perusakan alam marhite nama nabai hau ditobak manang harangan dohot nama ngalitohi aik pencemaran air do awang-awang pencemaran udara nang aek panirisan atau limbah nama risi rasun sian aka pabrik nama negai aek si inumon atau pencemaran lingkungan di baheni husosoi hami masude ruas ni huria dohot perhalado asa parsi dohot pauliulihon nati nopan ni debata merawat alam ciptaan Allah marhite nama jaga haulion dot hayason ni alaman ni jabu dohot lingkungan di gereja sungai tao dohot mangorui sampah plastik tahari koton manang nama nuan hau dohot akabunga-bunga pe nama boan haulion dohot hahisaron tahasomal hom mangulu nama rahasabamon gaya hidup uga hari jalan atok tong maka melatehon dengan basani debata sai di pasu-pasu debatama nasa ulau dohot pak bahenatan nadenggan lao pauliulihon dohok majegahon akan nati noppani debata asa sude jolma dohok akan nati noppai rap mamuji debata pesalmes 140 ayat sada sahatu ayat 14 selamat merayakan Minggu Ekologi debatama nama dongani hita tabe mardongat tangiang Huria Kristen Batak Eporus HKBP Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST. Tabigema korsian ama Jericho.
Marede mahita huhut papungu pilihan sada A dohot sada B. Ujani uri
Damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Huria na hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus tajalo mahata ni debata na ditotopod di minggu sadarion di sian surat Kolose bidusada ayat 15 to ayat 20 sinondangan ni topik minggu sude ditoppa marhite Kristus. Ujahahom ma di tonga-tongata songono mahatana disi. Ibana do suman ni debata nasotaridai na parjolo tubu sian nasa natinoppa. Ay marhite sian ibana do ditoppa saluhutna na di banua gijang dohot na ditanoon na tarida dohot nasotaridai aka habangsa, aka harajaon, aka gomgoman, aka parhuasoon. Saluhut na ido ditoppa marhite-hite ibana, jala marhapatean tu ibana. Jala dijolo ni saluhut na do ibana, jala saluhut na ido hot di bagasan ibana. Ibana do ulu ni dagingi, ima huriai. Ibana do parmulaan, nong parjolo tubuh sian akka namate asa ibana parjolo di nasaluhutna ay dito tuhod debatado naing maringanan di bagasan ibana sadok hagogo nai laos marhite sian ibana do padengganon na tudirina saluhut nai nang akka na ditano nang akka na di banua gijang dung dipatu padame marhite-hite mudarna sian silang nai marhite-hite ibana ido yanggo sahatna. Huriana hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus supremasi Kristus. Omma di guari turpukta sadarion jadi ayat 15 tu 20 masuk tu perikop supremasi Kristus. Supremasi Kristus itu artinya bahwa Yesus Kristus itu yang lebih tinggi, dia yang lebih utama, dia yang mengatasi segala sesuatu. Yesus Kristus sebagai pencipta, sebagai pemelihara segala sesuatu, jala di bagasan ibana masaluhna aka na adong di portibion di langit dohot nasa natinoppa. Takas do di pasahat apostol Paulus surat naon ujui di penjara do ibana. Ditongo surat no siap penjara atau hala Kristen di Kolose ala adong memang ajaran-ajaran na binuan ni aliran gnostik mengganggu haporsian ni hala Kristen hati hai. Nama bain nasida ragu laho maka porsiai Kristus. Mereka mulai merasa ya Kristus itu sama dengan guru-guru bijak lainnya. Jala adong dewa senasida na menganggap bahwa benda-benda na di pertibion adong bedo dewana, ido benda adong dewa matahari, adong dewa air, adong dewa udara, adong dewa tanah, dohot lana asing. Jadi alani pamahamanon gabe goyang pangihutonon ni hala Kristen hati hai. Maka Paulus menuliskan suratnya ini dan secara khusus topik supremasi Kristus ini disampaikan kepada mereka. Asa unang tersesat nasida. Supremasi Kristuson gabe barita nauli di minggu tasadarion imana genoran akaning minggu ekologi HKBP. Nunga tabigi nakaningan pesan pastoral na pinasahan ni Opue Porus bahwa HKBP sebagai gereja terjauh bertanggung jawab laho merawat bumi. Pajuni hala Kristen manang gereja HKBP do laho merawat bumi. Tugas gereja merawat menjaga kelestarian alam. Huhut menolak sudah bentuk-bentuk usaha na menggerus sian portibion manang na merusak alam semesta. Tolu langkah na buhu kutip nakingan sian pesan ni eporusi tuhita saluh na dalam rangka merawat bumion ima na perjolo rawat ciptaan Allah, ciptakan lingkungan yang asri dan hidupi gaya hidup ugahari atau kesederhanaan. Akamang inang riko do say diodol hono ganup taon taringotu minggu ekologi khususnya di HKBP
ala tabotro takas keadaan ni alam semesta di partikian na parpudion. Karena pada kenyataannya alam rusak, makhluk menderita. Jadi molong ngasega alam semesta on, hita tadong natong menderita. Terjadi ma kekeringan, terjadi ma longsor, terjadi ma banjir bandang. Na tong manusai ngulutta hita manusia dohot akan makhluk na asing. Gudang do peta tabereng akan kerusakan alam semesta na kaningan didok perubahan iklim na so terprediksi be na boy mabain gudang jolma marsahit ala niya ka perubahan na so konsisten be dia ka iklim ditikin na parpudion. Dohot gudang do pe aka polusi udara na binahin niya ka pabrik-pabrik, dohot limbah-limbah pabrik na dibuang secara sembarangan tanpa mempedulikan kehidupan alam semesta dan makhluk-makhluk lainnya. Oman wang realita na taadu hidup di pertikianon tentu ikut totong do suara honon di gereja. Asa sudah hita marningot pajawota laho menjaga atau merawat bumi ini sebagai ciptaan Tuhan. Atong molosongonido segan waing pertibion doho sudah aka makhluk na dihumaliang ni ibana bohama hita laho paturehoni. Alusna ikomula do hita tu Kristusi. Kristus adalah jawaban untuk dunia yang rusak ini. Kristus adalah jawaban untuk tingkah laku manusia yang suka memberontak kepada panggilannya itu. Jadi alus ni sudah keadaan senakaningani ikomulak do tu Tuhan Yesus Kristus. Buasa horwai kon Kristus gabe jawaban ni dunia nong segai. Dohot dunia na memberontaki. Ala didok apostol Paulus nakaningan ala Kristus do suman ni debata. Dia adalah Allah yang sejati. Jala Kristus do uluni daging dalam arti uluni huriai. Ibana do na mengatasi saluhutna. Di baheni ma aka manginang molo didok sude ditoppa marhite Kristus adong matolu pakorhonna dihita. Dia mai natolu pakorhonnai ima saluhu nama na parjolo marhapatean tu Kristus. Na paduahon saluhu nama hita marsoba tu Kristus. Jalan apa toluhon saluhu nama hita fokus atau berpusat holan tu Tuhan Yesus Kristus. Na parjolo taida ma saluhu nama marhapatean tu Kristus. Hidup untuk Kristus. Nah kaning di deta 575 ini tahati dakodo bahwa memang langit do tano do nasai sina ikodo tu Tuhan Yesus Kristus pasaton na pujian na. Asa unang adong hita na olo tading na so pasidohot disi. Ngulu tope ko bahinota laho puji-pujian tu Tuhan Yesus Kristus. Di Kolose sadaya 10 onom di do ay marhitisian ibana do ditopa saluhuna na di banua gijang dohot na ditanoon na tarida dohot na so taridai akahabangsa akaharajaon akagonggoman akaparhuasoon saluhu naido ditoppa marhite-hite ibana jala marhapatean tu ibana. Seluruh ciptaan itu harus kembali kepada Kristus dan kita memang dicipta adalah untuk Dia, untuk keselamatan yang disediakan oleh Tuhan Yesus Kristus. Tuhan itu haroroan ni saluhuna ibana do haroroan ni akan nariko di tonga-tonga ni parngulun ni akan natinoppa ni ibana. Odo na mangojar akan misionaris na jolo na rotu tano Batak laho mendesain liturgi aka acara di tonga-tonga ni huriata HKBP ido ben na adong di huriah HKBP molo di huta istilahna di dok partangyangan manaburboni. Molo di dok manaburboni apa namanya? Membuat persemayan ya. Manaburboni. Jadi misionaris na jolo dibuat do sada liturgi khusus manaburboni. Asa boha asa sudi halak na di daerah agraris manang na di huta maboto bahwa diakui bahwa Tuhan itu sumber ni saluhutna. Jadi ketika dilaksanakan ibadah pertangyangan manaburboni itu adalah pertanda sebuah pengakuan bahwa Tuhan Yesuslah sumber segalanya. Jadi
diulah doi gabe sada ulau di gereja marhita ka para misionaris hati hai asa sudi ruas ni hure maboto dangalani gogona dangalani hebakna dangalani malona alai memang nasian Kristus do hararoan ni saluhuna alani ido nang manaburboni be ikon pasahaton nai tutuhani marhite partangyangan manaburboni losoni donon uduna dung jupa panen ima gotilon molong amasa gotilon totui dipaingok matong aka ruas ni huriai manang aka hala Kristen na di daerah Tapanuli ina jolo asa ingot ibana bahwa hararoannya sia Tuhan itu pasahaton ni ibana may tutuhan na sebagai ucapan syukur ni ibana odo na terus na tayhuto sa sodarion imana ginoran na pesta gotilon alanino di pesta gotilon pasahaton dia na duminggan na adong dihita do jadi dang nama dok saya menyisihkan sedikit dari penghasilan saya dang sedikit dia na dumenggan na siyan hitai na tajalo siya Tuhani ido na tapasahat gabe pelean gotilot tamuse ala taboto saluhu na yung marharoroan siya Tuhani do jala odo na saita hati dakon di ganuk minggu marhita katang yang peliatai rak majo hita madok hata tang yang peliata buku edi 242 ayat 2 nasa nani lehomi 2 tolu ya nasa nani lehomi todi rodi pamataku hosado hot pamat rodi saluhut artaku hupasahat itu ho naso usatoku suku-sukunna memang ngasudi talehon hosado ho gogota ngasudi talehon rodi saluhut artata olo dohamu mangalih saluhu artamu nai ngamar pikir bekan ngamar pikir waduh tutuan pasahatu saluhut arta jalaido di ujung nei naso usatokud akamanginang siadong do pe dinadeba olo mangucap nani lehon ni ibana ola salah masura guarnei di wartai bah kumplin ibana pangari masuk tu situai aidang i guarru iko getiu mu seralato ni tu minggu beriku nai ya memang dengar do dang menoleransi kesalahan yang salah memang ikut patureo do alai asian respon niaka kesalahan ini ini tujuannya sebenarnya apa? Tisada huriana ya binulus, ya dosa ada mantan bendahara, mantan situa, alenga pensiun ibana. Titik hidung pensiun ibana, basong onima, tiki parhalado ibana, badong ado aleng pensiun mangguturi maulona, aleng goi hurau burju-burju nak kena pensiun. Mangguturi ulon, artinya mangguturi ulon ni parhalado. Ya doro ibana tu konsistori ditepuk ibana meja dang songo Pak Prabowo na pidato ida mau Pak Prabowo memang kan songo nomor pidato on ditepuk meja lah ni emosi ni ibana mandok paula sudi pelaku satauno ni ibana ai dang toho ya makasitwe manang tudi pa beni hamu hepeng ininna jadi roh bendahara ya tong bisu do imana tikini amang sitwa nami na tua-tua surat to maju harotasonna dia mapilih munang pamasuk ko sa taon nasa pakaluar musik ini pak belugam-lugam mana mula pelging dan buai mana manurati pilihan natong tanggal sekian 3.000 2.000 1.000 inat jadi saya dong do penadiba memang olo mangucap na pinasahana nagabi pilihan na hape nakaning takas do dia rahos ya kita bahwa ya segala sesuatu berasal atau bersumber dari Tuhan, maka harusnya itu juga diserahkan kepada Tuhan. Jadi marhapatean tu Kristus saluhuna. Nah peduahon saluhu nama marsoba tu Kristus. Jadi soba tu Tuhan Yesus Kristus. Di Kolose ada ayat 10 walu di doksongonon. Ibana do uluni dagingi ima huriai. Ibana do permulaan naung parjolo tubuh sian akan amate asa ibana parjolo dina saluhuna. Jadi molo adong pe parhuaso di tanoon iko boton ni ibana do sian Tuhan Yesus Kristus do huasonei di jalo ibana. Sian Tuhan Yesus Kristus do wibawa do huasonei di pangido ibana. Di bahenido dang so jadi gabe ibana si sobaon alai Kristus naung mangalehonido. Kristus nong pasahaton huasoido naikon si sobaon. Di bahenido akamang do taminang naso jadi sumanon
agia aha. Laho marsoba tu akai saluhuna. Jadi naso jadi sumanon agia aha lapatana kita membuat sesuatu mungkin menyerupai dewa atau Tuhan, lalu kita menyembahnya. Tarsarupa doe songon nanidok ni halak, adong sada ama, ditabaibana sada pohon, dung ditabaibana hawon, dungi diukir ibana gabi bentuk sada sesembahan, dung diukir ibana, dijoloni hawi may bana nong niukir nay, martangi yang marsoba, pangiduan na, Tuhan, alay tu dewa na do. Bain ma purtibion gok tubu akahau na denggan. Hape dipotong ibana hau, lau mangido hau. Tutukan sada hal tindakan naso apala pas mangihuton nomor 2. Yesus Kristus do nagabi si sobaon ni saluhutna na adong di tanaon. Akahalak na manoba Kristus ido akan na olo manuak kau. Akan na olo mga boloko sampah na sa diri. Tauji majo molo mulak minggu setiap sesi, go do sampah di gereja to nakamanginang. Ninaroha na buhado no aing na dipikir ruasod do no aing tempat sampah inganan nay. Hape molo roha mo adong sampai si buhado pakilalam mo na. Marungu-tungu do amu. Ayah dulu ni kosteronin namu do rade. Molo roha mo hudul di si hape adong di lacinay sampah jupang muna. Pasti dora itor tu dang adong karejo koster ni garejonin. Ay kotor magarejonin. Hape dung mulak ibana nanggo pala sampah na sa diri pedang boy terbuan ni ibana tu tempat sampah di toruan. Nah, jangan muluk-muluk soal minggu ekologi ini. Marilah mulai dari hal-hal sederhana. Sebagai perwujudan kita memang hanya menyembah Kristus. Jadi akahalak nama noba Tuhan Yesus Kristus imana kaningan nama kanguluhon rade ibana laho melestarihon alam semesta oro ibana peduli tu akka sampan ibana sadiri jala olo ibana menghemat energi asa anggia boy tertata tong pertibion saleleng ni lelengna. Na patuluhon no mana parpudi didok fokus tu Tuhan Yesus Kristus. Jadi antroposentris iko digati do gabe kristosentris. Antroposentris, antropos manusia berarti sentris sentral. Ngulu na berpusat tu jolma tu manusia iko digati do tu ngulu na berpusat tu Tuhan Yesus Kristus. Jadi dari antroposentris ini harus diubah menjadi kristosentris. Jadi sudah buat tonota gaya hidup dohot hasomalan iko berubah do tu kristosentrison. Memang adong do tantangan na taadopi nalaho mangulahon kristosentrison. Adong do godaan tu laho mangulahon kristosentrison. Hubu ama adong dua paling tidak. Godaan na mangnudati hita gabe halak na mangulus secara kristosentris. Na perjolo ima egosentrisme ekstrim. Egosentrisme ekstrimon ima budaya na mangodolhon tu pencapaian diri sendiri. Dohot kebebasan individu na boy mangorui riko ni prasorat ta dohot tu hadebata dohot akana tinoppa na asing. Akana egosentrisme ekstrimon sudena sa ulaon na manang di dia pe martujuan holan tu kebutuhan ni dirina sadiri. Hajongjongan nasana adong di ibana pe gabi parhitian na doi tu hinarikot tu dirina sadiri. Jadi dirita gabi pusat ni saluhuna. Sude aktivitas ulaon hasomalan gabi dirita pusatna. Ya paling ekstrimnya parsobaon na parsauran na tu debata pe tong do dipakai laho tu pencapaian diri. Tuakkan asongonon dang mabiaron mengorbankan halak dohot mengorbankan lingkungan hidup asal madapotan pangomoan ibana. Dungina paduahon na mabain hita sudat gabe mangulu secara kristosentris huguari guarna distraksi teknologi. Distraksi teknologi mabahin ketergantungan tu teknologi gadget dohot media sosial. Ujungna madabu mahita tu maniak teknologi atau ketergantungan. Gabe tubuh ma pakilalaan di tonga-tonga ni ngulu ni gudang jolma no teknologi no meaning.
Jadi mulu suadong teknologi i bahera seberarti ngoluna. Mulu so itu pamu hem pemunai sajom taha dohamu. Nggak mulai lulu kan? Herarong nahurang dah itu. Hape pesolo do seni buka, hape suadong na masuk maningah. Seni tiuk buti, suadong maningah. Jadi hasomalanon kuatirnya lama-lama menjadi akut. Nama baik kita terdistrak. Gabitu sila rohata terus. Roh kita tu gereja, ale fokus tu teknologi. Enwengon di hamajonon ngadong tuang akka perjamita tandingan, merjamita padita ijolo ibu kaibana AI na ibu ikursina. Tohoro ne dok paditonin ne manotong sa. Dungi lo ibana ai tumako do merjamita sa paditan. Ujago do AI on merjamita ne mana muse. Jadi terdistrak. Dan fokus be ibana tu Kristus disediakan na niulana termasuk dia ke peribadahan na dohotan ibana. Hudok na kaning akutnya itu akan mengalami perasaan no teknologi no meaning. Jadi nang merarti bengulo mulo sadong teknologi di ibana. Akamang doh taminang alai disudinai mula do tu kaning Kristus do alusna. Kristus adalah jawaban untuk dunia yang rusak itu. Kristus adalah jawaban untuk dunia yang memberontak itu. Dari seluruh pemanggilannya Pajowona sebagai natinopani debata. Kita percaya dan Alkitab juga mencatat darah Kristus mampu menyucikan hati nurani dari perbuatan sia-sia dan memampukan kita beribadah kepada Allah. Jadi moderni Kristus dona pataho kita boi bongot tu bagas ni debata. Taingo daripada Nairobi asa boi bongot tu bagas ni debata ikon adong do malim jala dipeleho jo kambing jantan atau domba jantan baru pa ibana roboi pajupang do Tuhani. Alai di bagasan moderni Kristus nunga terbaik kita boi ro pajupang dohot ibana beribadah bertemu dengan Tuhan Allah kita. Atong Kristus do suman ni debata jala uluatta sudema marhapatean tu ibana marsoba tu ibana jala fokus holan tu ibana. Selamat berpusat pada Kristus. Amin. Martangiang mahita. Mau lihat ma di pasahat rohanami tu ado pamu oleh Tuhan. Dihatam nakutangi hok kami di bagasan minggu sadarion. Paingotok kami asa unang tahutan jala unang ragu hami laho mangihuton Yesus Kristus laho makapersiai Yesus Kristus nagabi Tuhan si palua di hami si buat dalan tu akadalan hanguluan saliling nililingna. Ali Tuhan nunga ditopaho hami ali Tuhan di bagasan Tuhan Yesus Kristus asa gabi na tinopanay baru hami. Siyan saluhut na kahagalion dohot hahurangan nami. Atong Tuhan debata molo saluhut na do hape ditopaho di bagasan Kristus. Naing ma sudi hamion marhapatean holan tuho. Manang dia pe nahu pikiri doho nahu ulaho kami doho na adong di hami marhapatean tuho mayali Tuhan. Jala totong maholako nahu sobahami dang adong na asing yang go soholako sabing naiko pujion nami naiko pasangapon nami disudi gulmi ningulu nami. Unang luas hami madabu tu padelean to kaela-ela ni hapor tibion nama baik kami ale Tuhan gabi berpusat tu diri nami sadiri. Alai Kristus ma nagabi pusa ningulu nami tu ibana mahami alai Tuhan marsoba dohot mamuji. Tung pos dorohanami alai Tuhan marhite to dim to di perbadia. Iring-iringom mo malakka nami di ngulu namion asa totong sinodangan ni hatami alai Tuhan. Asa anggiat manang dia pe nahulakkaho kami doho nahulaho kami. Kristus ma nagabi pusat ni saluhu na nahuulahami. Tuhan madok moliati dohami di padonganim di ngulu ni sudi ruas ni huriam. Tarbahin nasida mangulahon na kaulaw na namaragami di bagasan sa mingguon. Jala di minggu sadarion tarbahin debasian nasida roto bagas joromon. Dohot akana na yang rodo piano di sesi berikut. Paso-paso masudi ruas mi Tuhan. Totong di bagasan hahipason dohot las ni roha. Lehon rezeki disudi akan niulan di tangan ni nasida. Saida pota parsauliam maka ruas mi marhiti akan niulan di tangan ni nasida. Totong paingot akar ruasmi mangalehon tiki dohot rohana laho marsaur dohot to dia ka parminggu do partangyangan dia ka penelaahan Alkitab na pinatupan ni kategorial laho songoni mali Tuhan paingot ma akar ruasmi asa totong pasidohot nasida gabe mitramu laho mangulahon perbarita nauli di tonga-tonga ni parngulun ni nasida
Ali Tuhan debata di sude pergumulan ya karuas ni huriam marpanatap mahu ali Tuhan urupi pargogoi nasida. O di honon nami doakan na tongon di bagasan hagaleon, di bagasan persahiton. Asiro ham Tuhan saya surduk ko matangamu nalabohi tu pamatang ni akaruas ni huriam na di bagasan persahiton. Asa malum situtuhi lalaw ni nasida. Sumuang gogo na doholas ni rohan ni nasida. Secara khusus mao di honon nami di amanami amang jehu tapea. Dohot Kristian siman juntak na tongon yang dirawat di rumah sakit. Asima roham Tuhan tu do holong ni roham laho manaurhon aka hama malumi dinguluni aka amanami dohot yanakonmi. Atong pasu-pasu mapangubation na saha tu pamatang ni nasida asa tarjalon ni pamatang nai malumma hilalaon na tibumulak sian rumah sakit nasida. Tuhan debata law songonima o dihonon nami do sudema aka yanakon ni ruas ni huriamon namit-mit saha tu aka namagodang aka persikola dohot na sedang kuliah totong maho na majagai perdalanan ni ngulu ni aka yanakon ni ali Tuhan asa anggiat daun nasida sian ela-ela ni haportibion na manusai rohana doho pikiranna aka na tongon waing mangalului parkarejoan saya patuduhom matuhan japalan na loma na tahanguluan na aka nong dapot akarejo totong bersemangat ibana las rohana di bagasan biar midaho mangulaho sude parkarejoan na saya dapot persauliam manasidasin aka na niulan ni tangan na atong sahatu tangamu matuhan saluhu na tahe ruas ni huriam doho gulmi ni ngulu nami ganup marasada-sada lasong onido o dihonon nami huriamon hakabibeci manggis pasu-pasu mapadita parhala doho sude ruas ni huria jala papos rohana miluhut na Tuhan. Disudeka keterbatasan dohot hahurangan ni huriam. Namora doho naboy do patuko maka narikot si pakyon ni huriam. Lahu patupahon aka program. Dohot akan naneng siulahonon di tonga-tonga ni huriam di tahun 2025. Atong asi maroham sayho manatotong turut campur tangan. Lahu manarihon akan narikot. Dingulu ni do ruas ni huriam doho di huriamon. Atau Tuhan debata saha di ho mangulu nami. Hurajumi hami do pardosa godang hamion. Jumolo urasi hami siad dosa pangalosion nami. Asalam talup hami gabe habauran ni pasu-pasum. Holan marhite guarna anakmu Yesus Kristus. Tangihon ma tangiang namion. Amin. Mari de mahita los tapasaha ma pelean na paduahon dohot pelean amplop resok.
Tatangnya koma peliata martang yang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut sileho-leho nadinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masya nenelehom itu hami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, paso-paso may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion, buhay maroha nami marhite-hite todim, asalam utadahami godang ni seleho-leho mito hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorhon ma damena tutondim. Amen. Selamat hari Minggu Madita Salutna.